Лохуш да. Аллаху акбар. Ма лекха ду вай. Ислам, самукъаделла кхуза. Дела да, даллах, валлахи, даллах. Дукха хан ма я, иштта самукъадалла. Единственное, сан самукъадаьлла, хӀинца тӀаьххьара хӀокху шарахь. Со хьаьжцӀа воьду аьлла. Да, сайга кхаъ баьккхинчу хенахь. И дара уггар хаза хеттарг. Цул тӀаьхьа хӀара ду. Цул тӀаьхьа хӀара ду-кх. ХӀинца цхьа йоккха хьехь чу охьадуьссу вай, цхьа хаза. И ду массаьрга дӀа а волуш. Аллаху акбар! Аллаху акбар, хаза эхо дӀайоьду кхузахь йина. Аллаху акбар! Я АллахӀ, Дела, ма лекха ду вай, да?